Manithathe ithuba ndibulise ke bazalwane ngegama lenkosi yethu engesu Kristu lithe umfundisi umjwaco ndisindisiwe inkosi Yesu yandenzela inceba ukwazi kuthiwa ndibhetele kunabanye abantu kungenxa nje yenceba yakhe owandenzela yona bazalwane namhlanje uThixo usathembakele empilweni zethu asikamboni ke onjengayo bazalwane kunezinto ezibalulekileyo ofuneke uzibambe xa ungumzalwane ufuna ukuya ezulwini kunezinto ezibalulekileyo okokuqala iyona nto ebaluleke kakhulu kukwazi ukuthi isalvation ipersonal wazi ukuba xa ukholwa uzikholelwa wena awukholelwa omnye umuntu njengoba sazi uba ungakholelwa omnye umuntu futhi uqiniseke ngokuthi yonke into oyenzayo kulomhlaba uzoba responsible ngayo xa umphefumlo kwasehlweni enyama ngoba yazi uba xa usele umphefumlo kwasehlweni enyama awuzude ube kubuzwa kuthiwa hayi ke ecaweni yenu benikade nikhonza njani okanye ubani umfundisi wakho utheni kuwe yona nto ezobuzwa kuba wena ubuphile na ubungcwele wena ubuphile na ubungcwele yenze na into uThixo ebeyifuna uyabona bazalwane indlela esifuna sikholwe ngayo ngoku kufuneka yehluke wazi uba whatever oyenzayo uzenzela wena kungaba uyanikela enkonzweni yazi uba uzinikelela wena kungaba unikele enkonzweni yazi uba awunikeleli wena uyazibhatala izishumi yazi uba awuzibhataleli wena uyazibhatala uyozibhatalela wena yonke into oyenzayo kulomhlaba uzofika ekulindile ngapha kwelizayo ithethe ukuthini ke ngoku loo nto leyo ithethe ukuthi kufuneka uba ungakhonzi ngendlela uba kuthiwa ke kukhonzwa ngayo fumanise uba usuka ngapha ezilalini lapha ezilalini bokade kukhonzwa abantu beserious bemkhonza nyani uThixo uthi xa ufika edolophini ufike emadolophini enkonzweni kufama wevu for inzipho kufakwa nxitywa amabhulukhwe abantu besifazane nawo unxiba amabhulukhwe nje abantu besifazane ushintshe yonke laa ndlela kade ukhonza ngayo yabona xa ufika ke ezulwini akuzuthiwa hayi ke ndafika kwinkonzo endandikhonza kuyo kwi-inkonzo yi-international kufakwa amabhulukhwe kusenza zonke into ukuthi i-salvation inside job yabona uzothi xa ufika lapho ufika ezulwini ufike wena ubuzwe wena ngokwentando kaThixo awuzubuza uba wasuka ezilalini wahamba waya edolophini wafika waphila isitala sasedolophini naxa usuka apha edolophini uye ezilalini ufike phaa ufike kukhonzwa kusenziwa kuyanjwa nemicimbi kuthiwa hamba uyosila ngoba uhlonipha umyeni yazi uba xa ufika ezulwini awuzibe kubuza umyeni wakho kuthiwa hayi ke ityale kumyeni wakho ngoba wena wahlonipha umyeni kobuza wena uba njengoba abantu bayanika utywala njengoba wena emhlabeni wanika abantu utywala wenzela abantu utywala ithini ivesi iBhayibhile ngabantu abangamachule okuxuba utywala uyabona ke bazalwane le nto ibalulekile kanje kufuneka uyazi uba xa ukholwa ukholelwa omnye umntu uzikholelwa wena uyophendula ngento nganye othe wayenza kulo mhlaba uyabona ndisho ungamanipulator abazalwane kuba ufuna babanikele ube namaqhinga ukubiza umnikelo ubiza ngamaqhinga yazi uba naleyo uzenzela wena awenzeli Thixo uzenzela wena whatever oyenzayo ungaza ibhizinesi uthi hayi man ukuze abazalwane bakwazi uba ube nemali funeka ube nebhizinesi uhambe uyothenga ioil dibanisa ioil noba uthatha i-cooking oil uyifake ezibhotileni
kwayileyo uzenzela wena, uyofika ekulindile nantoni na. Noba wena ungaba ngumntu okwazi udibheyitha, udibheyithe uphikise uthini, kwakudibheyitha oku kwakho uzenzela wena. Eyona nto ibalulekileyo funeke wazi uba into oyenzayo kulo mhlaba uzoba naso isibindi sokuyiphendula. Ungathi hayi wathi umfundisi wam ayivumelekile. Uba uyayibona ezweni ayikho rayithi, ayilunganga, qiniseka uba noba ngathiwa ngokwe-doctrine yale nkonzo okhonza kuyo iyayivuma, kodwa wena ungayivumi, wena ungayenzi wena, ngoba i-salvation i-personal. Uyabona bazalwane, and futhi ungade ucaphukele abantu ngoba be-different ngendlela obona ngayo izinto. Ngoba ukuba umntu yena ubona ngale ndlela ayibona ngayo, uthi uzama umbonisa akaboniseki, makangabeli ushaba kuwe, ungazenzeli intshaba. Imfazwe engenasicoco ungayilwi. Yazi uba whatever ozoyenza kulo mhlaba uzenzela wena. Ukuba man of God ubiziwe nguThixo uba ambawuqala umsebenzi, le nto uThixo akuxelele yona yenza yona, no matter abantu abafundisi aba-around wena abayenzi, noba abafundisi abakuzalayo abayenzi, noba ngubani. Le nto uThixo akuxelele yona, loo nto uThixo akuxelele yona yenza yona. Mamela ndikuxelele mfundisi wam, uThixo ekubiza akakuyalezanga mntwini. Uyazazi uba ubize wena futhi yakuye, sufuna uba uaphruve ngabantu kwinto uThixo akuxelele yona, ngoba abantu bazokuaphruva. UThixo angakuaphruvi usebenze kanti awusasebenzi le nto uThixo ebekubizele yona wena. Sosebenza into ebikade ibizelwe omnye umntu. Ngamanye amazwi ke bazalwane, ndifuna uyazi uba yonke into oyenzayo uzenzela wena. Afunekanga uba ube ngumntu ongathi ngoku usembuthweni. Masingabi sembuthweni wabazalwane, ungathi sembuthweni ubuKrestu. Vele uyazi uba i-salvation i-personal. I-salvation i-personal. Indlela oziphethe ngayo yileyo uzogwetywa ngayo. Izinto ozenza kulo mhlaba zizo ezi zodetermine uba uyaya ezulwini noba uyi, not uba inkonzo okhonza uyaya ezulwini noba yiyi. Ngoba yabona bazalwane, kunokwenzeka nje ibandla lonke liye esogweni lonke, liye esogweni lonke elo bandla. Into ebalulekileyo yazi uba lapha emhlabeni awuyalezwanga mntwini, more especially xa ungumfundisi ubiziwe, ndithi umpostile, akukho mntu uyalezwe kuye. Xa ubiziwe akunyanzelekanga uba wethu usenyuka uba ufuna nee-mentors. Thetha nalo akubizileyo, ubuze yonke into kulo akubizileyo, uqiniseke ngalona akubizileyo, uthethe naye, wazi ube ne-connection enkulu nalo akubizileyo. Ngoba xa ekubiza akawuyalezanga mntwini, ngaphandle uba uthe xa ubizwa ke wayalezwa emntwini, kwaba khona umntu okuthiwa hayi ke nankuya ke umntu ozokhulisa, ozokwazi uba akumentorishe. Hayi ke ungayenza loo nto, kodwa uba khange ibe khona loo nto leyo, ncamathela la kulo akubizileyo and futhi wenze le nto uThixo akubizele yona, noba iyagxekwa noba ayigxekwa, noba iyanconywa. Ngoba xa ubiziwe ubizelwanga unconywa ngabantu, ubizele ukudlulisa umyalezo kaThixo. Into mawuyazi abashumayeli, ivangeli akuyo yakho. Sushumayelele uba ukuze abantu babe pleased nguwe. Xa bekuthuka bathuki wena, bathuka lo mshumi ukuba ukuthumileyo. Xa bekuncoma bancomi wena, bancoma lo akuthumileyo. Ngamanye amazwi wena udlulisa into oyithunyiweyo. Uba ubiziwe uthi hamba ukumisa isibingelelo ukwenzela abantu bakaThixo babe nayo indawo yokukhonzela, nayo indawo yokudumisa uThixo, hamba uyomisa isibingelelo uthethe le nto uThixo athi yithethe. Wazi ke uba akukho mntu oyalezwe kuye kulo mhlaba, akukho mntu ozofuna uba yenze i-counselling yakhe.